Alum bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing. Hrơi anai mơnit anai gơmơi pơdah mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai. Yua dah gơmơi hmâo hmư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ hmư̆ tui asăp Yuan plư. Laih mơkah phung, laih dơ̆ng ta ƀu hmâo sĭt ôh kơ tơlơi đe wơ̆t ƀing tŭ Mi ră anai lĕ ƀing ƀu hmâo mŭt bruă. Kơnơ̆ng mă bruă Mi, laih dơ̆ng kơnơ̆ng thâo pơkah phung, thâo pơñik bruă đôč ñu hmâo sem lăng ôh kơ bruă kơ tơlơi phiăn. Anŭn gơmơi dŏ tơngah lan met wa, gơmơi hmâo mơta pơkơ̆t ôh, gơmơi kiăng pơtă pơtăn tơlơi yơr lĕ. Brơi tŭm klŭm phung djuai mơnuih, ană Đêga ta dŏ anih čar tač rơngiao. Hmâo đuaĭ laih arăng ngă sat. Hmâo mưn laih dŏ sang krư̆, ƀuh laih lŏn ala abih, mă pơdơi djel. Yua anŭn anai ta đuaĭ, met wa. Anŭn kâo hmư̆ hrơi tơm brơi, blan tơm tih kâo ƀuh lŏm ta arăng đăng đĭ amăng trang mạng xã hội lĕ kơ tơlơi ră ruai đa pơñik hĭ kâo dŏ pơ Mi đa ƀu ôh kơ̆t ôh. Tui anăn ñu Facebook Siu Hlon. Tơlơi ră ruai kơ ñu lĕ pơhiăp đĭ lĕ ƀu ôh kơ̆t ôh. Dŏ pơ Mi dih, pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Yua anŭn yơh ta tơlơi ta pơhiăp lĕ bruă mă ta ƀu thâo pơñan ôh kơ ta pô hlơi. Ta đuaĭ mơ̆ng sang. Ăt arăng mơ̆ ba nao ta. Nao pơ dih hiư̆m pă lĕ ta tui ĕp ôh bruă đĭ čar ta pơkah phung lĕ. Anŭn anai ră anai lĕ kơƀah mơ̆ng ta tui sem lăng, ta ƀu thâo krăn ôh phŭn kha ta rŭng yơh, ta huĭ. Kơ bruă ta lĕ ngă mơ̆ đôč, tui cộng sản ñu lĕ kơ ta hiư̆m pă, tŭ ngă mơ̆ đôč. Bruă hmâo sĭt ôh. Đêga ta lĕ mơ̆ mơh, lŏn čar ta lĕ mơh, ñu lĕ ta hiư̆m pă. Tŭ ngă mơ̆ ta pơdơ̆ng mơ̆ ta, ta pô. Pơ tơdah ta tŭ ngă mơ̆ ta pơdơ̆ng ta pô, hlơi jơ̆ pơkha pơkơ ta. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn lu mơnuih met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta hlơi dưm pơtrơbrơi tơlơi dưi kơ ta. Anŭn gơmơi hmâo sa pŏk hră anai, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ tơlơi yơr lĕ. Brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh klă. Yơr lĕ hră anai, kơ abih bang bruă hmâo pô pơala phŭn brơi tŭ ơm bĭt, laih dơ̆ng ƀuăn krơ̆ng pơkơ ta, laih dơ̆ng grĕč brơi guai lŏn čar ta pô. Anŭn lăm lơ 8 blan 7 thŭn 2024 tơm dih, ih ƀuh laih. Kơpul ƀuôn hơkŭm mă bruă nao pơ anih Thụy Sĩ Geneva dih kơ bruă tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn anai tơlơi pơdah tơlơi hiư̆m pă Yuan ñu djim ta, ñu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh, arăng tơña tơ ñu. Anŭn anai phrâo hrơi tơm brơi dơ̆ng, ih ƀuh laih, kâo pơdah mơ̆ hrơi anai, tơdah ih lăng video lơ 1 blan 8 anai, ih ƀuh. Kơ tơlơi Yuan anai lĕ, ñu lĕ, ƀing ñu nao ur krao ƀơi anih Quốc hội Mỹ, ƀơi ñu yap Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih. Ƀơi pơmăng kơ Việt Nam anai lĕ ñu nao pơdah kơ bruă. Ñu lĕ lĕ ngă tui hiam klă laih abih bang hmâo 96 kơdrĕč tơlơi ngă tui amăng tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn tơlơi mơ̆ng thưr mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ, bruă ta anai lĕ ƀu hmâo đuč đač, kơ đe lĕ ƀu djơ̆ ai mang ôh. Anŭn mơi pơhiăp bruă rơwe hmâo hră, hmâo kơdrĕč, hmâo phŭn, hmâo kha. Yua anŭn kah dưi ngă. Anŭn mơi hmư̆ ayŏng adơi plei pla ta mơi hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, mơi hmâo mơ̆ tơlơi pap kơ ñu. Yua hơget lĕ, mơi pap kơ ñu lĕ. Ñu ƀu thâo phô ôh, ñu nao truh pơ Mi dih, ñu thâo mă ñik dăng ta pô đôč. Ñu ƀu thâo tơkai kơjăp, hlơi ba ñu, ñu ƀu thâo ôh amĭ ama ñu pă, ñu pă. Ñu ƀuh mă arăng ngă ñu ƀu nao ôh. Ñu nao mơ̆ ñu ƀu pơñen ôh, hơget ñu nao. Anŭn tơlơi mơi ră lĕ tui lĕ Siu Hlon, djuai Siu kơ mơ̆. Hlon anai lĕ ñu dŏ gah anih kring Pleiku, anai tơlơi hiăp ñu. Ră ruai kơ bruă anai lĕ ƀu hmâo sĭt ôh, ƀu thâo hiư̆m pă bruă đĭ čar. Laih pơhiăp lĕ anăm plư ôh, plô plô ană ƀuôn sang hmư̆ djai. Anŭn tơlơi djai lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu djơ̆ djai yua kơ tơlơi pơhiăp ayŏng adơi plei pla ta dŏ pơ Mi ôh. Yuan pơdjai ta mă mơ̆ng thŭn 68 dih laih, met wa. Truh thŭn 75. Djai mơ̆ ai tăm yơh ană ƀuôn sang ta. Hiư̆m pă mơ̆ng anŭn djai mơ̆, djai mơ̆ yua ƀuôn sang ta. Ană plei pla ta nao mă mơ̆ng thŭn 75 đôč. Đuaĭ truh pơ Mi dih. Phrâo 2001 đôč đuaĭ pơ Mi dih lu. Yua hơget hlâo kơ anŭn lĕ ană ƀuôn sang ta djai mơ̆ djai yua kơ hlơi anŭn. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀuôn sang, tơdah ƀing ih kiăng pơhiăp, brơi ih kơ sem lăng hră mơar. Tơdah ta ƀu thâo hră lĕ, ta hmư̆ gơ̆. Tơdah ta ƀu hmư̆ lĕ, ta lăng gơ̆. Anŭn brơi ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi kâo pơhiăp tơlơi ƀu djơ̆ kâo mưč, ƀu djơ̆ kâo ƀuah kơ pô hlơi ôh. Kâo pơhiăp pô hlơi ñu ƀu kiăng duah lăng ôh. Pô hlơi ñu ƀu kiăng tui duah ôh. Pô hlơi ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh. Pô anŭn brơi ñu hmư̆, ñu lăng klă. Anŭn anai kâo kiăng răk brơi kơ ƀiă tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dega ta hŏ. Kơ tơlơi mơ̆ng hlâo dih. Hlơi tŭ ơ pơkă ta phŭn lah hmâo lŏn ala laih. Yua dah ta dŏ đưm đă ta hlâo dih. Ta ƀu thâo Mi, ƀu thâo Prăng, ƀu thâo čar pơi ôh, ta dŏ hlâo kơ lŏn hlâo laih. Anŭn anai ƀing arăng nao, arăng yap ta yơh, jing pô phŭn pô lŏn, jing ta hmâo phŭn akha laih ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, phong trào Đêga đòi độc lập nhằm khôi phục nhà nước Đêga đã được công nhận ngày 27 tháng 5 năm 1946 bằng Đêga người Thượng chính thức công nhận sắc lệnh do ông Eugène Leo, đại diện chính phủ liên bang Pháp ký, được gọi là nhà nước Đêga, đất nước Đêga năm 1946. Dân số hlâo dih hmâo 3500 kŏ mơnuih. Ta dŏ ƀơi anŭn mơ̆n pă. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng tŭ ơ hlơi kơ ta Pháp ñu trŭn ƀơi anŭn hlâo kơ hlâo abih bang mơnuih hlâo Prăng yơh trŭn ƀơi anŭn hlâo. Lŏn čar ta anŭn jing krĕč thâo krăn ta jing pô phŭn pô lŏn. Hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla ta ñu mơ̆ sem lăng ôh tơlơi ñu hiăp. Anŭn kơmơi ruă ruê, ta kơthŏng tui kơmơi dŏ pơ Thái anai, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ ƀăt kơ anih ƀơi. Ta thăm wơr bĭt ôh, ta pô hlơi ta jing. Ta đuaĭ yua kiăng pơdrŏng sah hă, ta đuaĭ yua kiăng hơmơak hă, ta đuaĭ yua kiăng kơ̆t, kiăng ngă khua. Anŭn lĕ ta đuaĭ arăng ngă juă, tŭ juă. Samơ̆ ta khŏm thâo krăn. Ta ĕp phŭn akha, hiư̆m pă kiăng hmâo tơlơi rơngai. Sang anŏ ƀôn lan ta pô. Tui kâo hmư̆ ñu pơhiăp hmâo mơ̆ tơlơi djơ̆ ñu lĕ ta mơi dŏ anai dŏ mă bruă dŏ pơ Mi, mă bruă Mi, tuh sang Mi. Blơi sang Mi anŭn tuh nanao ƀu thâo abih ôh. Djơ̆ laih, một số. Yua ta ƀuh lĕ ta đang ngă hlŭn Mi anŭn yua kơ ta ƀu tui ĕp ôh tơlơi rơngai mă bruă kơ lŏn čar ta pô lĕ. Pơdơ̆ng rơbuah hă anih đôč. Tăp năng nhậu nhẹt hĭ ñum hĭ tơpai kuai hĭ anai dih đang đĭ arăng ƀuh yơh hao hĕč. Hŏk mơak. Djă anai teh, dŏ sang hiam, sum yâo, ao jăk. Laih dơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă đôč. Bah ñu hmâo tơlơi pơhiăp, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu kiăng bruă đĭ čar ƀu hmâo, kâo hmư̆ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ Mi tơlơi. Ruă ruê kơmơi lĕ ruê anŭn. Tơlơi krŭ anŭn lu yơh mơnuih krŭ čang. Samơ̆ ring lĕ tơlơi ring kông ngăn ƀu hmâo pô hlơi ngă ôh. Anŭn yua hơget lĕ ta ƀu thâo ngă ôh, ta tŭ ơ đôč ta kiăng hmâo đôč. Lŏn ala Ơi Adai brơi laih. Ta pla boh troh mơ̆ thâo boh met wa ah ayŏng adơi ƀôn sang. Tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, samơ̆ tơpul ƀai mă bruă ƀôn sang ta gum gôp. Tơlơi phiăn gơ̆ tơpul lu met wa ah. Tơpul ih ƀuh bơnga phŭn ô̆, ƀôdah bơnga boh cà phê, ƀôdah bơnga tiu, ƀôdah abih bang bơnga. Bơnga lu. Samơ̆ boh ƀiă. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă brơi ta gum gôp yơh. Bruă anŭn tŭ, tŭ bruă či pơ ñu ƀơ̆ng lĕ ƀu ƀơ̆ng ih lăng gơ̆. Pô ƀai thâo tơgŭ đĭ bruă pô anŭn ta pơyơr bơni yơh. Arăng hmâo pran jua arăng thâo hră mơar hmâo tơlơi pơmĭn gơ̆ pơyơr mơ̆ng tơlơi pơmĭn gơ̆. Kŏ dlô gơ̆ mơ̆ng hră mơar gơ̆ truh pơ anih anai. Pơ ta ƀu thâo mlŭk mgu tui, abih bang ta mơnă ƀôn sang đuč đač anŭn ai Yuan, đe lĕ ai mang anŭn lĕ hiư̆m pă ta gum gôp mơ̆ng tơlơi prăk ta. Ƀôdah sa prăk, ƀôdah dua prăk, djru kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ nao văn phòng đe văn phòng dih. Anŭn kah ñu nao hăng djơ̆ mơ̆n pă. Abih bang bruă kơ anăm pơmĭn ôh lĕ kâo pơyơr prăk anŭn kâo či mă krĕ, klĕ. Bruă lŏn ala ih pơyơr, kơ bruă lŏn ala ih. Bruă Ơi Adai ih pơyơr bruă Ơi Adai. Anăm pơmĭn ôh lĕ kiăng hmâo klĕ. Yua dah hơdră ta hơdip lŏn ala anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo pô pơyơr pô anai, pô anai či brơi kơ kâo, hmâo pô dih ñu brơi kơ ih. Yua anŭn arăng abih bang bruă ih ngă hiam anŭn, ƀu hmâo đuč đač ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê anŭn lĕ ƀing ih anăm čruk jơlan ôh. Kơ tơlơi arăng mơdĕč mơdar arăng plư kơ ta lĕ ƀu hmâo sĭt ôh lŏn čar ta. Yua anŭn kâo mlĕ pơ ih Prăng. Pô ƀuăn grơ̆ng djă bruă ñu iâu Eugène Aliu. Kơ pơdah bruă. Ñu iâu ƀơi anih čar Prăng hmâo kĭ laih. Lŏn čar Đêga tơpơngư, lơ 27 blan 5, thŭn 1946. Phŭn ñu anŭn, tơlơi lŏn čar ta pô arăng tŭ ư laih. Yua anŭn ñu lĕ ta, ră anai tự xưng ñu lĕ ta, tự xưng đất nước Đêga. Hiư̆m pă lĕ hmâo tự xưng lĕ. Ta ƀu djơ̆ tự xưng bất cứ hăng pô hlơi ôh. Ta ră anai lĕ jing phŭn lŏn ala laih. Yua anŭn ta pơdah kơđi, yua dah tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ta mơmĭn lĕ tui ñu ƀuăn grong ta ơi yă, đưm đă hlâo dih ñu lĕ ta hăng pô ơi Prăng đưm. Laih dơ̆ng mĕt wa khŏm ñu lah, laih dơ̆ng lu ih blŏk ih ngông dih ñu lĕ dŏ mă tŭm pă thŭn đôč ñu lĕ. Samơ̆ ră anai tŏ mơ̆ng ñu dŏ ră anai hiư̆m pă. Ñu dŏ ñu lĕ ƀu djơ̆ dŏ mă lŏn ala ta ôh, ñu dŏ čang jai tơlơi pui ƀơ̆ng. Pơhrăm brơi ta. Ih ƀuh ñu ƀuăn ơi yă ñit ñu anih gah kơring Pleiku. Anai anh dah kơ rơwe ñu yap anh hùng nuk ih thâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơnuk kơna tui wơ̆t ama kơ pô, yă kơ pô mơ̆, tơlơi ngă phrâo đưm đă ră hlâo đuaĭ tơlơi tlâo tăm lĕ hiư̆m pă. Lĕ tơm nă yă kơ hơčô anŭn lĕ, nai bruh kơ djai lơ̆m anai. Ñu anŭn lĕ ngă gah pô kông kĕč mang hiư̆m pă. Čem mơ̆ng kơ biă anŭn hmâo brơi pơpham pĭt mơ̆ akan. Ha drơi trĕ pha mơ̆. Laih dơ̆ng brơi ha, pơdai ha hrŏng anŭn pơkah pha mơ̆. Čem ƀing kơnuk kơna mŭt pơ ta dih. Ñu lĕ tơ hmâo tơlơi tui anai čŏng phap čŏng mơi tui anăm hiư̆m pă. Sang ƀing ih ƀu tơlơi ngă ôh. Jơlan ta ƀu tơlơi ngă, teh ƀing ih hmâo, ih hmâo, sang ih hmâo, ih hmâo ta hơdip ƀơ̆ng pĭt. Laih ta mơi hơdip pui ƀơ̆ng, djru brơi gih ta gih tŏng sah thâo pui ƀơ̆ng ta, pui ƀơ̆ng pĭt ayŏng adơi ta, mơi dŏ plơi mơi, ih dŏ plơi ih mơ̆. Anŭn lu ană čơrê bê ta lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang. Huĭ dah kơ ruă rơwe ƀu djơ̆ plơi rơbai kơ pô thâo. Plơi rơbai mơi pô ih thâo yơh, mơi dŏ lĕ, ƀing djă bruă ƀing dŏ anŭn rơnŭk hnư ama kơ anai ayŏng adơi ñu lĕ ih ƀuh yơh. Krem yêm. Ih thâo lĕ mah ñuč anăm mơnă kơ. Hơčô mah ƀir. Thâo anai ñu, pô bruih, anŭn. Pô djă bruă, ngă bruă kơnuk kơna. Ñu yua kơ kông kĕč mang anŭn, anai hă bruh anŭn. Truh kơ hmâo giải phóng hĭ anai thŭn 75 hiư̆m pă. Lăng kơ sang dŏ kăn hmâo lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Laih tơ rơmô kơbao kơ pơyơr kơnuk kơna cộng sản anai ƀơ̆ng huă bộ đội mŭt bơlam sang anŏ. Đưm đă tơpă tơlơi tlâo ƀiă pơdjai, ƀiă pơdjai, phrâo pơdjai kơ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ truh ră anai ƀu hmâo lĕ luh pih, lĕ luh Yuan plư. Ka ƀu lĕ anŭn gah ƀơ̆ng ngông dơ̆ng, gah pơhnar Pleiku dơ̆ng, anh hùng nuk lu mơ̆. Ayŏng adơi plơi pla ta kơ pơhnar lĕ luh kơ Yuan plư mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Gum anai pơphao kơtuang djru mơnơ̆ng ƀuh hă. Đưm đă ră hlâo ƀing bộ đội hơdip ƀuh mơ̆, mơ̆ bộ đội nao hao, nao hŏk mơak anăm yơh. Adoh bơni bộ đội nao. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, truh thŭn tơ anai ta hŏk mơak mơ̆ ƀu nao, bộ đội nao pơ ta, ta pơrơmut ta hil yơh. Yua kơ đảng ta ñu ƀlŏr đơi. Ñu hmâo ngă hiam tui kơ ñu pơhiăp ôh. Anŭn tơ kơ mơi hmâo răk kơ lĕ tơlơi anai lĕ, arăng đưm đă ră hlâo dih lĕ. Ta anăm čŭk jơlan ôh. Kơ pih păng prŏng hơdră, laih dơ̆ng Yuan ñu plư kơ ta. Pô ngă prăk tŭ ơ brơi ta ih thâo lĕ čar Prăng, laih hmâo tŭ ơ brơi ta hmâo lơ 27 anai. Blan 5. Thŭn 1946, brơi ƀing ih djă kơjăp. Tơlơi anai ih lăng lĕ lăng lịch sử ta ƀuh yơh. Pă djă lĕ hră đơ tơlơi tui ta lĕ pă čar Prăng. Anŭn tơlơi ta nao họp tơm dih lơ 8 blan 7 thŭn 2024 anai lĕ. Ta ƀuh. Ñu mơthah kơ tơm hră mơar arăng pơdah kơ lĕ ƀơi anŭn, Yuan ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh. Anŭn kâo răk ƀiă kơtrĕč kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Chúng tôi là những người Đêga để bảo vệ chính mình. Năm 1950, Việt Nam xâm nhập trái phép nước Đêga của chúng tôi. Ih ƀuh mơ̆. 1950 Việt Nam mŭt tơma lŏn ala ană tơpơngư ta pô. Anŭn mông anai mơi mơjih tơlơi yơh tơlơi, bơni pih păng mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, ih hmư̆ laih. Tơdah ƀing ih hmư̆ ka ƀu tŭm klŭm ôh, rơkâo ih lĕ kơ mơi, laih dơ̆ng ih pŏk lăng trang mạng xã hội, laih dơ̆ng trang mạng lịch sử Tây Nguyên Trung Phần, laih dơ̆ng thời Pháp, hlơi brơi ta Đêga. Yua hơget arăng iâu mơnuih mơ̆ng tơña. Anŭn ƀuôn sang khăp ing, bơni pih păng, yua ƀuôn sang khăp ing.